Teror bom dengan menggunakan manusia sebagai sarana bom bunuh diri sudah beberapa kali terjadi di berbagai belahan dunia. Namun belakangan ini, para teroris sudah mengganti manusia menjadi hewan-hewan. Sebelum menjadi tumbal bom bunuh diri, hewan-hewan ini dilatih terlebih dahulu agar bom yang mereka bawa tepat sasaran. Kucing adalah salah satu hewan peliharaan yang paling disukai manusia. Dengan menggunakan reputasi kucing ini, sekelompok teroris di Irak melatih hewan malang ini menjadi seekor martir bom. Tim penjinak bom di kota Tikrit, Irak, mengamankan seekor kucing terikat bom yang siap diledakkan. Menurut mereka, kucing tersebut ditempatkan di lokasi ramai untuk melukai aparat keamanan. Tikrit merupakan ibu kota dari Provinsi Salahuddin, Irak, yang terletak di sekitar 140 km di sebelah barat laut kota Baghdad. Beberapa ledakan bom telah terjadi di sini dan kerap melukai penduduk sipil sejak invasi Amerika Serikat pada tahun 2003. Di Timur Tengah, keledai menjadi salah satu hewan ternak yang dipelihara untuk membawa barang-barang dari satu tempat ke tempat lain. Hewan ini sedikit lambat dari kuda. Murah, keledai lebih banyak dimiliki oleh masyarakat di sana. Beberapa teroris di daerah Timur Tengah memanfaatkan keadaan ini untuk meneror masyarakat. Taliban menggunakan keledai untuk meledakkan pos polisi di distrik Alingar, Lahman, Afghanistan. Akibatnya, seorang polisi tewas dan 3 warga sipil luka-luka dalam aksi bom ini. Ini bukan yang pertama kalinya Taliban menggunakan keledai untuk mendekati target. Setahun sebelumnya, mereka juga menggunakan bom yang para tentara Israel menembak seekor keledai yang diketahui membawa amunisi. Setelah ditembak dari kejauhan, binatang itu meledak. Hewan ternak seperti kambing dan sapi biasanya dibawa bergerombol sepanjang jalan oleh para peternak. Tidak ada yang menyangka bahwa gerombolan hewan ternak ini akan membawa bahaya. Keadaan ini dimanfaatkan oleh para pemberontak Boko Haram untuk menyerang masyarakat. Penyidik federal Nigeria akhirnya melarang para peternak membawa hewan ternaknya masuk ke pusat kota. Meskipun menyulitkan para peternak, mereka harus menerima keputusan ini untuk keamanan ternaknya dan masyarakat sekitar. Militan Boko Haram pernah berlindung di antara kerumunan 5.000 sapi ketika diserang oleh tentara pemerintah. Hewan dilatih menjadi pembawa bom ternyata sudah dipraktekkan sejak zaman Perang Dunia. Uni Soviet merancang melatih anjing-anjing tersebut untuk menjatuhkan bom di bawah tank musuh. Namun banyak anjing yang kembali dengan bom peledak. Hal ini tentu saja membahayakan tentara Uni Soviet. Akhirnya mereka menjadikan anjing-anjing tersebut sebagai bom bunuh diri. Juga pernah dijadikan bom bunuh diri adalah kuda. Pemberontak Kolombia melatih seekor kuda untuk melukai tentara yang sedang bertugas. Lokasi yang menjadi target adalah Caqueta, sebuah provinsi di sebelah selatan Kolombia. Kuda tersebut meledak dan melukai 2 tentara yang sedang berjaga. Serangan bom yang tiba-tiba ini membuat pemerintah geram.
Presiden Kolombia memerintahkan agar personil keamanan diperbanyak agar para serangan seperti ini tidak terjadi lagi. Sama seperti pasukan pemberontak lainnya, tentara ISIS juga melakukan berbagai cara untuk membuat kejutan. Salah satunya adalah dengan membuat bom kalajengking yang tidak pernah terpikirkan oleh siapapun. ISIS memasukkan hewan berbisa itu ke dalam ratusan kaleng dan melemparkannya ke sejumlah pemukiman penduduk di Irak untuk menimbulkan rasa takut. Kalajengking merupakan hewan kuat yang akan menyerang makhluk di sekitar mereka. Penggunaan bom ini memang belum memakan korban jiwa, namun menyebabkan dampak psikologis yang sangat besar. Cara ini sudah digunakan ribuan tahun yang lalu saat Irak mempertahankan diri dari serbuan kekaisaran Romawi. Kelelawar pernah menjadi hewan andalan tentara Amerika Serikat untuk mengirim bom kecil di kota-kota Jepang selama Perang Dunia Kedua. Rencananya, kelelawar itu akan diikatkan bahan peledak dan dilepaskan diam-diam. Kelelawar akan mencari tempat hinggap di sudut atau celah bangunan di mana bom akan meledak. Ketika diuji coba, tentara Amerika menangkap ribuan kelelawar jenis Mexican Freetail untuk percobaan pertama. Dengan menggunakan bom asli, pergerakan mereka ternyata di luar perkiraan. Banyak kelelawar yang lepas dan meledak di lingkungan militer. 6.000 kelelawar ini membakar fasilitas Angkatan Darat Amerika Serikat dan membuat negara rugi besar. Akhirnya program ini dibatalkan karena terlalu beresiko, mengingat kelelawar sulit dikendalikan. Pemirsa, itulah 7 hewan teror bom versi on the spot. Meskipun peran mereka menggantikan manusia, namun tetap saja hewan-hewan tersebut adalah makhluk hidup yang wajib dilindungi. Apapun alasannya, teror bom termasuk perbuatan keji yang merugikan banyak pihak.